Bore da, y croeso i Myfyrdod diwedd Mehefin. Ydy, mae'n ddiwedd Mehefin yn barod, mae'n anodd credu. Mehefin yr 8:20. Mae'r testyn ar Myfyrdod sydd gyda fi heddi yn rhyfedd o berthnasol, yn dilyn y lluniau mae nifer yn nhw'n i di weld o'r treithau yn Lloegr a hefyd yr trath yn Ogwr a rhyw barti ar fael Langland gyda Abertawe lle mae bobl wedi bod yn amharchus o ddymuniad pobl i gadw pellter ac yn y blaen a'r llanast anhygoel a dewid ar ei hôl nhw. Mae'n anodd credu bod dyn yn gallu bod mor aflednais a gweud y gwir. Yn gwni weld nawr ydych chi yn gweld geiriau yma'n berthnasol i'r oes yma. Ewch ni gael gweddio. Dyma ni yn troi atat unwaith yn rhagor o dad. Yn troi atat gan ddeisif dy gwmni a tharweiniad. Bendithian Myfyrdod gyda'n gilydd a bydd yn bresenoldeb amlwg yn ein misg yr wythnos hon eto. Amen. Wel, beth yw'r testyn felly? Wel, wy'n troed yr Hebreaid ger ail benod a cymalau o adnod 1 a 3. Rhaid i ni ddal yn fwy gofalus ar y pethau glywyd rhag i ni fynd gyda'r llif. Pa fodd y dihangwn os esgeil iswn iachawdwriaeth mor fawr. Apel dair yw hon, i ddal gafael, yn wyneb treialon ac anawsterau, yn wyneb cyfnod difraw, difater, dyddi o gefnu ar ddaioni, o garu'r tywyllwch, yn fwy na'r goleuni. Daliwch i afel, med awdur y llythyr hwn, rhag i chithau fynd gyda'r llif. Oherwydd, os anghofiwch i neges yr efengil, ac esgyl iso i achawdwriaeth mor fawr, nid oes unrhyw ddiogelwch arall ar gael i chi. Gwyliwch rhag mynd gyda'r llif. Rhybuddiodd yr arglwydd Iesu ddisgyblion, y dyddiau blin a chaled yw'r rhan yn efengil Mathew. Cyfyd cenedl yn erbyn cenedl a theyrnas yn erbyn teyrnas. Bydd adegau o newyn a deargrynfeydd mewn mannau. Byddwch yn clywed am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd. Am fod drygioni yn amalhau bydd cariad llawer yn oeri. Fe gyfyd llawer o broffwydi gai a thwyllant lawer. Y pryd hynny bydd llawer yn cwympo ymaith. Ond nid yw ei eiriau yn anghyfforddus o fodern. A dyna chi wedi'n rannol ythyr Paul a Timotheus. Rhaid i ti ddeall hyn, mae amserau enbyd i ddod. Bydd dynion yn hunangar ac ariangar, yn ymffosgar a balch a sarhaus, heb barch i'w rhieni, yn aniolchgar ac yn ddigrefydd, yn ddilywodraeth ac anwar, heb ddim cariad at ddaioni, yn caru pleser yn fwy na charu Duw, yn cadw ffurf allanol crefydd, ond yn gwadu ei grym hi. Ie, senario gyfarwydd. A mae dynion yn dweud nad yw'r efengil yn berthnasol i'n dyddiau ni. Meddyliwch am Timotheus ifanc yn darllen y llythyr hwn. Mae'n siŵr o ddarllen y fath eiriau i fod ar dorri galon o weld beth oedd o'i flaen. Ond mae gan yr apostol air iddo fe. Cadw di rhag y bobl hyn, ac yr adfyd, glyna wrth y pethau a ddysgaist. Cadw di'r ffydd, ac fe geidw'r ffydd di. Ie, fel dwi wedi dweud mewn mwy nag un gwasanaeth angladd, gadewch chi Dduw eich cynnal chi. A dyna chi'r disgyblion wedyn, yn gwrando'r meistr, yn dweud wrthynt, bydd gorthrymder mawr, bydd casineb a chreulondeb a sôn am ryfeloedd, newyn a dearngrifeidd, a bydd bobl yn colli ffydd ac yn peidio credu. O'r rhain wedi gadael popeth i ddilyn yr Iesu, a dyma oedd ei blaenau nhw medde fe. Beth tybed o'n nhw'n ei feddwl wrth wrando? Beth oedd yn mynd trwy meddwl nhw? Geiriau eto'n anffodus y gellid ei hael adrodd i rai yn mynd mewn i'r weinidogaeth heddiw. Ond, eiriau a'i gyngor i'r disgyblion yn wyneb hyn oll yw, na chyffroer chi. Pidwch am mynd i banic.
Ac oedd e'n dweud hynny mewn ffordd dipyn mwy pwyllog na'r hen Corporal Jones yn Dad's Army. Don't panic, oedd hi gyda hwnnw hefyd yn dyfe, ond mewn modd dipyn ysgafnach. Peidiwch mynd i banic. Cariwch chi mlaen trwy bopeth at y diwedd, neu roi hynny yng ngeiriau'r testun. Daliwch afel. Pidwch a mynd gyda'r llif. Pan fod llif yn gryf, mae mor hawdd cael yn cario gan yfen diwy. Pan gwyd afon yn uchel, fe gyflyma'r llif a gallai gario'r coed mwyaf i lawr at y môr. Pan yw llif angrediniaeth ac amheuon a difaterwch yn llifo mor gryf y gymau heddi, mae'n fygythiad i'r cryfaf o ddynion. Daliwch afel. Falle mai hynny yw yn gwynidogaeth ni fod. Dal gafel. Cadw'r ffin rhag y bwystfil, cadw'r ffynon rhag y bawch y dylwaldo. I ni'n cael ympledi a propaganda yn y dyddiau hyn. Ac yn enw eang frydedd, gofynnir ni ganiatáu hyn a'r llall yn ddi-gwestiwn. Un o'r ffyrdd mwyaf effeithiol ar y propaganda wrth gwrs yw yn galw ni'n hen ffasiwn. Wedi cyfeirio at hyn yn ddiweddar, sy'n un o'n ni'n hoffi cael ei alw hen ffasiwn, yn sgwer. Mae'r coronavirus a flwydd yma wedi effeithio'n bywydau, ond nid pawb sy'n ei ddal cyn weithred ei gilydd. Mae'r rhan fwyaf ni wedi cael y ffliw cyffredin rhyw dro, a na chi beth diflas yw hwnnw'n dyfe. A'r germs neu'r feirws hwnnw'n heintus, ac yn cael ei basio o berson i berson, dyna pam chi'n cael y frechiad, y fliw injection. Mae yna rhai sy'n dal y fliw yn rhwydd. Wir, maen nhw dal popeth sy'n mynd, dyw i resistance, ddim digon cryf. Ar y llaw arall, mae yna rai yn gallu osgoi fliw ag anwyd. Wath pa mor drwm y bydd e, am bod y resistance yn ddigon cryf. Ond, mae diffyg resistance yn golygu bod y drwg yn cael y gorau ar y da. A mae hynny wedi digwydd yn ein byd yn llawer i aml yn y blynyddoedd diwethaf yma. A mae gofyn i ni ddal gafel yn ffydd a'n gwerthoedd, yn lle bod ni'n mynd gyda'r llu. Ydy'n resistance ni yn ddigon cryf. Mae pwysau aruthrol ar bobl ifanc heddi, a mae yna ddylanwadau drwg sy'n ei hannog i fynd gyda'r llif. Mi brynes i lyfr mewn siop yn ysbyty'r wain yng Nghaerdydd. Llyfr am garcharorion oedd wedi troi at ddiw ar ôl cyfnodau o fynd gyda'r llif. Mae'r hanes cyntaf yn y llyfr yn sôn am fachgen ifanc oedd eisiau perthyn, eisiau bod yn un o'r boes, eisiau bod yn y gang. Dim mwy na hynny. Mwyn gwneud hynny ar yr ystad lle roedd e'n byw, oedd rhaid cymryd cyffuriau. Ac erbyn ei fod yn 15 oed, roedd ar amffetamins. Aeth pethau o ddrwg i waith, a 3 mlynedd ar 10 yn ddiweddarach, ar Fedi'r 15fed, 1998. Mi oedd wedi cael digon, a cheisio ladd ei hunan. Trwy lwc ni lwyddodd, ac am ychydig fe nath pethau wella. Mi gafodd swydd a cwrdd â merch a cael 3 plentyn bach. Ond roedd y cyffuriau wastad yn bresenoldeb o dan y wyneb. Mi wahanodd oddi wrth y ferch, a dyma droi nôl at y cyffuriau, yn galed iawn. Mi gollodd ei di, i berthynas ac yn y diwedd i ryddid. Ar gyffuriau bu bron iddo achosi marwolaeth dyn arall. Ac fe ddaeth y gnoc ar y drws, yr heddlu. Roedd bron yn falch o gael mynd i'r carchar, ac oedd amser i feddwl am ddifrifoldeb yr hyn roedd e wedi wneud. Yn y carchar, mi ddaeth y caplan ato i weddio drosto, ac mi gafodd rhyw deimlad cynnes wrth i hyn ddigwydd. Fe deimlau hyn bob tro roedd rhain gweddio drosto. Roedd e'n wybod rhagor, ac fe ddechreuodd fynd i'r capel, ac ymuno mewn grwpiau trafod. Roedd am wybod mwy a mwy trwy'r amser. Daeth i sylweddoli. Mor wael oedd ei droseddau, fod yr Iesu wedi talu'r ddyled drosto. Doedd e ddim yn deall beth oedd yn digwydd, ond gwyddai bod yn rhaid iddo ddod yn Gristion. Yn Nhachwedd 2016,
Ychydig ar ôl cael ei ryddhau o'r carchar, fe gafodd ei fydyddio ac ail adeiladu ei fywyd. Nawr roedd ganddo gefnogaeth, roedd ganddo deulu eto, ac fe wyddai nad oedd ar ei ben ei hunan. Tro nesaf roedd problemau ganddo, doedd dim rhaid iddo fynd gyda'r llif. Doedd dim rhaid iddo droi at gyffuriau. Dyma ei eiriau e. This time, I know that when tough times come, Jesus walks with me. I know that, and I know that I can handle it with his strength, and not mine. I know that I can run to his open arms, and not to the drugs. Ie, mae'n hawdd mynd gyda'r llif, a cholli golwg ar ein gwerthoedd. Neu wedi mewn cyfnodau caled, ond os bydd y drwg yn cael y gorau ar y da, bydd y baw yn llenwi'r ffynon, a'r bwystfil yn torri dros y ffin. Falle bydd yr unigrwydd yn poenydio'r rhai yn y cyfnod yma o nysu, ac yn cilio. Falle bydd gofidio ariannol yn cael effaith andwyol ar rai. Falle bydd gofidio meilod o'r teulu sy'n wael yn digaloni rhai eraill. Wrth feddwl am y darlun yma, a meddwl am y dylanwadau allanol sydd arnom i gyd, a meddwl hefyd am fygythiad yr afiechyd creulon yma, mae geiriau agoriadol, penod 14 o Efengyl Ioan yn dod i'r cof. Peidiwch cynhyrfu, meddai Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn niw, a chredwch yn o fi hefyd. Gawn ni weddio. Yn tad, cadw ni'n ffyddlon ac yn deyrngar i dachos di, a radeg pan bo'n hawdd digaloni. Cynnal ein hysbryd, ac atgyfnerthau'n hawydd i weithio dros o ti ac i ymarfer degwyddorion di. Ni'n gofyn i ti gofio am y rhai sydd wedi colli anwyliad yr wythnos hon eto, gan gofio hefyd am y rhai sydd wedi dioddef o'r newydd. Pa'r un i sylweddoli fod un bywyd yn rhy werthfawr i'w golli. Nid dim ond 3 neu dim ond 5 sydd wedi marw, ond mae 3 neu 5 teulu wedi colli anwyliad. Ambell deulu'n colli'r cyfan. Na, mae pob enaid a phob bywyd yn bwysig yn dy olwg di. Maddau ni os ydym yn ddiamynedd wrth geisio dy gymod ar anawsterau sydd ynghlwm wrth y cyfnod yma. Maddau ni os ydym yn cwyno, a chofia mae meidrol ydym. Diolch am bob cysur a gofal a gawn ni. Diolch dy fod yn bresenoldeb tawel ar ein hilwydydd. Bydd wrth ein byrddau. Bydd yn gysgod yn oriau'r nos, a bydd yn gefn i ni gyd. Gofyn nhw'n y cyfan yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.